Jadi anak bandel banget. Kerjanya main mulu. Halo, Mak. Woi, bocah setan. Kemana lu? Woi, minjem, Cing. Ah, kagak. Pelit lu. Lah, biarin bantal-bantal gua. Ntar lu ilerin. Duh, kepleset. Repot bener dah. Ah. Kiri, belokan tajam, gerak. Ya, remnya belum. Ya udah, jalan terus aja lah. Ketahuan lo. Aduh, duh. Lah, pakai kentut lo. Ya. Duh, ngapa siang-siang banyak bintang? Lah, kenapa lu, Ren? Lah, ngapa keramiknya goyang-goyang? Gua pulang aja. Woi, kemana, Cing? Males gua. Mancing dari pagi kagak dapet. Di depan ikannya gede-gede. Ah, bodo amat. Mending gua beli di pasar. Gampang tinggal digoreng. Jadi bosan gua hidup. Punya duit kagak habis-habis. Kayaknya enak ya jadi orang miskin. Banyak kegiatan. Gak kayak gua. Tiap hari tiduran mulu. Duit masih banyak aja.